défaisse avec lenteur et referme sur moi l'enclos. Ces chutes d'un feu destructeur sur le sol glacé, je m'étends et souillé de mes déjections mentales et physiques, je tends à l'auto-purification. Jusqu'au lieu où l'eau arrache le manteau de sueur à l'homme et ses cristaux, de déchets odorants et milieux, le regard voilé par une pluie de poignards liquides et salés. Je berce la lame qui lui promet encore immaculé. La chair dévoile ses mystères, offrant à la morsure intime la grâce bleutée des arcs.